Díobh ó Cóirimh síos. Trí, dó, haon, náid, bew. Díobh seo bríon ag léamh na Nuachta neamh dé híne an 15 mheánnair 2016 agus nílach scéal amháin as na Stáit Aontaithe neamh agus sin an díospóireacht poblachtánach a tharla réir in North Charleston, South Carolina. Agus an chuí in thóg Ted Cruz agus Donald Trump ceannas iomlán an díospóireacht an sin. Wallerta an bheirt acu cealannaí go ghrean siad a chéile bhí greanna go leabhar arsúil, bhí siad tarcaistneach lena chéile ach inéire an scéal sríochna siad an díospóireacht. Dar leis an New York Times agus ní hanan sin agus an írin gcónaí. Sríochna siad an díospóireacht ar chóscóir agus cábhis mar níor bhreanam is ar a díospóireacht. Dionsaí Donald Trump agus Ted Cruz a chéile go fíochmhar go háirithe ar cháilíocht Ted Cruz a bheith mar iarthóir don Uachtaránacht den éachar. Chunspóid a ascríonn as a bhreith i Canada de bháthair Meiriceánach ach athair Cúbánach sílim ach cibé níor Meiriceánach athair a chuirid. Agus mar sin dá bhuíocht Ted Cruz anam nniuchanam fortí is féidir a bheith cinnte go mbeadh ar ceistionaí reagart Norvéidir in áiríre a cuairt uachtarach na Stáit Aontaithe a reagart. Deir bunreacht Meiriceá go gatha Uachtarán Meiriceá a bheith Meiriceá rugchaí más cadwacht an Gaeilge citach a chur ar bhéal doiléir. Ní rialaí na cuairteanna in áiríre céard is brí le Meiriceá rugchaí. Ní hanan sin inis agus rugchaí i Meiriceá. Féidir rugchaí rá. Beirtithe nó rugchaí? Bhfuil is agad, ní mailim seo dhéanach. Cha mé bream. Ní mailim beirtithe. Agus tá rugcha i teach níos nádúirí chugamach. Ní hanan sin rá agus go le ceart am beirtithe. Well, níl is agam cá bhfuair mé rugchaí mar sin mar níl cead agam é rá. Beirtithe. Meiriceá beirtithe ga mé leis cíl. Tá mé cinnte gur chóla mé rugchaí. Má chóla, níl sé sa bhclóid agus ní chuidir mé bhfuair go dáma amú. Ní hanan Meiriceá beirtithe agus beirtithe i Meiriceá nó an anam. Bhí John McCain ag rá nár gá an
san víniú tíreolaíocha úsáid dom híránach Meiriceánachú a rugú thar lear de hisismathirí Meiriceánacha iad féin agus an teaghlach thar lear go ghearraibseach, go sealadach is dócha. Ach cén difríocht atá idir sin agus abramís beirt Meiriceánach ag bhualadh chéile sa ghearmáin agus ag saolaíú páiste sin. An mechan páiste sin Meiriceá chuí freisin. Má ghlachan cuairteochtaracht na Stát Aontaithe le san víniú dian ar a bhuaclaíocht go cinnte chafaí Ted Cruz amach as namaíocht. Ach dá nglacach siad le san víniú leathnathe. Cá bhog faoi daoine mar shampla a rugú thar lear de bharr abramís bhainighnú a rinne athair Meiriceánach. An Meiriceá rugaí é sin freisin. Mar sin dearadh nach bhfuil cuairteochtach Meiriceá ag géireadh rialúir seo go fóill. Cibé sílim gur tharraingt áirde é seo ón phríomh scéal agus sin é dtí spóileacht é féin. Sríochna mar a deireadh an bheirt iarthóire ar chóscóir dar leis an New York Times tar éis siad féin a dhrama agus a chreile agus a tharcaisniú. Tharcaisní wasla Ted Cruz, Donald Trump as dar leis luachanaí nuamhrach a bheith aige. Níl is agam cad iad luachanaí nuamhrach. Níl nuamhrach ach 5 kilometr déagas seo agus as an mailiú seo is féidir an Empire State Building agus spéiríreach na carracha eiceil. Cad iad na luachanaí seo. Agus I rithifró séis chuir siad wathe áulachas bith craoúlachta. Áulachas craoúlachta bith is dócha. Agus iad ag tógáil ceannis an níos spóideacht. Gan nach 3 seachtaí fácaí go dtí cháchas Iowa. Nis léirí an malartú tóidimí seo céim nua díon agus cínte gógach sa rás. Agus éon iarthóir déag go fóill ag baint bhar dá chéile do cheannas an ráis. Ní hamháin cheisteannaí mar chóir táillí a dheara airí as a tín agus chun is tríd na an Stát Islamach ach freisin cheisteannaí persantachta
agus an rucais as a deascar chuid duna bhuilí ghontaí tarangaí go fóil. Chlitte go leor bhí seo an díspóideacht ba ghorchaí sa trá go fóil agus na poblachtánaí géirí an pictiúr ba rúsí de na Stáit Aontaithe a thuispáint agus sa béidir. Meiriceá atá meathlathaach go heic na múil, ainneoin go bhfuil posta fostaíocht go méadú, agus meathlathaach go míleteach freisin, fiú agus na hiarthóirí ag molú saidúrí Meiriceá. Léirí an fíochmhaire seo Stáitse an teannas sa rás agus an cheist, an mhórcheist ag drige síos go bunaíocht versus fribhhaíocht agus Donald Trump i náit na fribhhaíocht ar nó ach seo hí cheist. Má sé Donald Trump an fribhhaíocht an é Ted Cruz an bhunaíocht, mar is cumádach as múnla an Tea Party fíorchrístí é Ted Cruz nach bhfuil mór an amhaltais I ré agus sean andúirí a fórtaí agus cad ar sin faoin fórtaí féin. Ar nó tá iarthóirí eile diatamais iarthóirí bunaíocht a thabhairt orthu le héad Marco Rubio Florida agus Chris Christie New Jersey. Tá Rubio agus Christie mar aon le Jeb Bush agus go bhfuil dtír an céhé John Kasich níl clúa. In réim lena chéile go fóil iad féin nachtú mar phríomh iarthóir an phríomhrotha. Tá agam go bhfuil an focail príomhrotha an in Gaeilge ach b'fhéidir gur bheith rá gná bhuail an pháirtí. B'fhéidir gur cheartm an focail príomhrotha inniuil níl agam. Cibé, tá an túsal Cruz ag teanna leis an úsal Trump le déanaí agus nó pobl bhreithe in Iowa is cosúil go bhfuil siad ar chóscóir. Agus rinne sé sin líomhhaintí go bhfuil an túsal Trump go scéal ag teacht ar an úsal Trump agus gur bhíonn fá go bhfuil sé ag ionsaí an duine Ted Cruz agus ní na smaointe a heasantaí bhéirde. Níor bhreathna mé ar an méirt seo riamh mar chóghúilethe
ach dar leis an New York Times cha Ted Cruz na míonaí fada mar chóhúilí sé chóhúilí de chuid Donald Trump ach bha himú le chail cho pointáilte agus thug an Tussle Cruz faoi deara gur chuir an Tussle Trump sús duine ceisteanna a chuirú riint míonna ó hin faoi híránacht Ted Cruz. Céir de hála idir a dálín. Céim fá go raibh an Tussle Trump ag coileáil na ceisteannaí síránachta seo de a fór seo chaite agus go bhfuil sé an úsáid mar phríomhphointe ansathe míanair mar sin í a pholaíocht ar nó agus is tamil fada í a teachtain sa pholaíocht nar a chomhlachas sin riamh. Scéal idirnáisiúnta an tíre dír ní agus an cogad cathair ag leannacht a raí tá gorta ag fás sa tír sin. Os clíonn an scéal nisrín nárthug dar a hanimas. Chosúil bhí na múnteoir in Madaya sa tíre a bhí faoi léigeor ag an Stát Islamach. Bhéiginn de éirías an múnteoireacht mar nach raibh na daltaí in an siúl ar scail níos mó ceall bhí a bheith acu. Bhí siad ró lag siúl ar scail. Tá an bhfuil ar cheart an dochtar a thuirtear altras dócha tá taltra áitiúil ag marachtáil ar sálainn ahidrithe by dead thugann sé dá áthir de chná agus tá céimí de chuid scail gnó na háite ag déanana anra as féir dá ahir sin ag dul a ggóirle leis na hírí sa cheantar le fáil amach céir bhíad na saosanní féir a bhear lena gcuireachaí ar nó a maraí ó bhad I bhfad ó hin. So scéal dúiseach eile ón Tíre. Siad na háit sin níos caite amach go meafrach agus go fisiciúil is mó atá faoi dheacrachtaí sa Tíre. An Ghearmáin. Seo focail bhí ceart a bheith amach ar chlí eile. Cím fág amach sé agam mí áireamh smaile mé. Tá me áiscríomh síosan seo mar smaile mé. Rinne pólíní choilne. Cad í ghaeilge ar Cologne. An úsáidtear an Ghearmáinis Cöl nó an chuirtear gaeilge ar an Méarla Cologne nó an ghaelítear ceannacha
Raníimse an Gearmáinise réalú, Coln mar sin. Agus tá sin chasúla sin Gearmáinis freisin, Coln. Brónar, tá mé ag lorg focail eile. Abhsí. Nach bhfuil sin go deas, abhsí. Agla nach bhfuil an focail ceart am. Lor goin mé a tí eile freisin. Ach má sé tá mé á chuineáil. Sin éanais, abhsí. Abhsí. Abhsíon an abhsíon ansathe Coln an nar dúirt méliam féin riamh gur cheartón na ceannlínte Cashmirt, achran. Cashmirt. Ní mailim Cashmirt mar tugann sin le fis darlam sa go raibh dhá híomh ag troid. Agus Göln haar íche na heflianna ní raibh dhá híomh ag troid. Bhí tríomh amháin ag ionsaí go nághine ar na sráidsanna. Mar sin achran sílim. Abhsíon na honsathe i Göln an achran idir na cultúir atá ag fás sa Gearmáin faoi láthir. Is léir go near na pólíní Chuln mí áilimh sa phleanáil agus léiríonn an achran. Well, seo mar a ólamíon muid. An tachran. Léiríonn an tachran an dúchláin atá raibh an Gearmáin agus iad ag pleanáil milliún dídeanathe a chomhtháthú sa tír sin. Bhí réamhbhulbhúcháin déanta ag pólíní Chuln go luath mí na nollag. Ag tarraingt ar I gleachta a fuair siad an bhliain roimhe sin. D'fheadh siad na fadhbannaí bhó mar teaschádaíocht, sin focail nuacht am a hainaí liom, teaschádaíocht agus tinte ealaíne. Agus mar sin imlonú. Tá imscárán freisin ach fannim ile imlonú is máile mé. Agus mar sin bhéada siad imlonú na féile ó 88 go 142 agus dhíre siad an timlonú sin ar bhruach an abhainn Rhine áit mian ceiliúirithe ceiliúir sinte ealaíne de an ná. Ach
Nuair a cheannaigh an bhliain nua leo bhaile 1500 duine díodanatha fireann den chuid is mó timpeall stáisiún tréanach Köln. Bhí siad ar meisce agus díbheasúil ar na pólíní agus hapa siad an deis hapa siad ísvéid na pólíní chun ionsaithe gnéis dhéanamh ar dhaoine agus robáilí dhéanamh. Bhain sé seo turing as an ngearmáin agus stócáil sé imní timpeall na Eorpa faoi conas díodanatha a chomh-háthú go sábháilte agus go héasca. Agus tá gon duine amháin a chuireadh faoi agalamh le fios gur timpeallaí agus gur crúbálaí agus gur crágáileí ar bhealach nár-tharla de riomhtheanna sa ghearmáin. Níl na tuairiscí go léir tagthaí chugann go fóill as Köln ach is léir go gathe na húdaráis a bheith níos cuairmí go háirithe le pobal na níodanatha. Well, sin iad na scéalta móra don lá tá neamhain dé híine an 15 mheánnair 2017 go dtí chéadú eile guím gach rá a rih go léir agus beannach dé tógaí go léir go bugaí.